tysiące, chociaż świeci księżyc, słońce. Noc ta grzechem jest przetkana w pierwolony. Woli Pana człowiek grzechem poczutuje, śmierć im włada, czar panuje. Lecz nadzieja jest też dana, przyjdzie Mesjasz woli Pana, Bożą mocą ludzkość zbawić, ale kiedyś On się zjawi. Kiedy przyjdzie w blasku chwały, mocarz wielki, ów wspaniały, by świat zbawić od ciemności, śmierci, grzechu i podłości. Ile cierpień jeszcze trzeba, by otwarto bramy nieba? Kiedyś przyjdzie Pan, Zbawiciel, złamie śmierć i da nam życie? Będzie wreszcie władca ziemi, da nam pokój, zło naprawi, już go chór aniołów śpiewa. Złamie chór aniołów śpiewa nową pieśń, chwała narodowi. Złamie chór aniołów śpiewa nową pieśń, chwała narodowi. A nagroda was nie minie. Hej, pasterze, hej, wstawajcie, do Betlejem pośpieszajcie. Idźcie pokłon Panu złożyć, szedł na ziemię już Syn Boży. Chyba chorzy oni może, lub nie żywi, nie, mój Boże, chrapią. To Bóg dla nich leży w żłobie, a tu oni chrapią sobie, lecz ja zaraz ich rozbudzę. Hej, pasterze, wstawać! Co już uczwyczyłeś? Nawet wyspać się nie dadzą? Ale dobrze wam poradzą. Toć to jakieś zjawy przecie, Boże drogi, czego chcecie? O duchowi ze skrzydłami, co wy chcecie zrobić z nami? My nic złego nie czynimy, stać strzeżemy, troszkę śpimy. Czemu zabić nas tu chcecie? Boże drogi, co on plecie? Nie jesteśmy my wrogami, ale z nieba aniołami. Wysłał do was nas Bóg z nieba, bo nowinę wiedzieć trzeba. Wam radosną w Betlejemie, Mesjasz Pan przyszedł na ziemię. Mesjasz przeszedł do ludzkości, chwała Bogu w wysokości. Wieki całyśmy czekali, wciąż tęsknili i wyglądali. O radosna ta nowina, mów, gdzie znajdziemy Boga Syna? W jakim zamku czy pałacu Bóg na ziemię stąpić raczył? O nie, mili pastuszkowie, Pan w ubogim leży żłobie, bo do wszystkich przyszedł ludzi, nie do królów, lecz by służyć. Staje lećce w Betlejemie, Bóg w żłobeczku cicho drzemie. Świętej Panny z rodą dziecię, pójdźcie witać tam go przecie. Więc już więcej nie zwlekajmy, do Betlejem pospieszajmy. Czekaj, bracie, na stada, niechaj nimi Pan Bóg włada. Racja, ale jakieś dary weźmy Panu na ofiary.
To, co ma tu najlepszego, niechaj weźmie, a do tego swoje serce Bogu złoży. To największy jest dar Boży. Lecz już idźcie szybko, prędko, bo królowie piersi klękną i oddadzą pokój Panu. Więc już więcej nie zwlekajmy. O niedoczekanie Panu, to my pierwsi być musimy. Pierwsze czoła swe skłonimy. Nurze, Maciek, szybko Kuba, bo inaczej nam to zguba. Wszak historia nas pamięta, żeśmy spali jak bydlęta, zamiast swego witać Boga. Pójdźcie szprędko, krótka droga, do stajenki jest przed wami, my ją wskażę wam skrzydłami. Józef czuwa obok z radosnym uśmiechem, zwierzątka Jezusa grzeją swym oddechem. Każdy zwierzątek wie, że Pan to z nieba, że zimno mu biednie, usłużyć mu trzeba, więc każdy jak może, tak stara się pomóc, by było tu z nimi i Bogu jak dobrze. I dumne są bardzo i cieszą się przecie, że Bóg między nimi narodził się w świecie. A mały Jezusek do nich się uśmiecha, lecz zasnąć wciąż nie chce, tak jakby wciąż czeka. Maryja z uśmiechem swemu dziecku szepcze. Czemu, mój skarbie, ciągle zasnąć nie chcesz? Czemu teraz poglądasz? Kogo ci potrzeba? Zaśnij, że mi zaśnij, moje słonko z nieba. Nagle w środku nocy słychać głos dali. Co się tam dziać może? Może coś się pali? Idzie ku nam, Maryjo, jakaś karawana. Może ludzie, znać to, rzecz to niesłychana. Lecz myślę, Mario, że to są królowie, bo po co korony mieliby na głowie? Jadą w naszą stronę. Boże, tuż na przedzie, na pięknym wielbłądzie, czarniak siedzie. Zaraz tutaj będą, lecz oszą nie wierzę. Oto z drugiej strony biegną też pasterze. Nie trzuż się, Józefie, do dzieciątka biegną. Biegną do Jezusa? Skąd to możesz wiedzieć? Anioł mi to mówił, chciałam ci powiedzieć, ale zapomniałam. Biegną złożyć dary i hołd jemu oddać i serce ofiary. Kiedy tu przybędą, zatrzesz się w nogi. Dobrze, droga Mario, przyniosę im wody. Pewnie się im przyda to dać dla ochłody. Ciemno, cicho, dookoła, też świąteczny czas. Tylko gwiazdka na niebiosach gdzieś prowadzi. Czy ich tam kto goni? Chyba królów chcą przegonić, ale królowie też znać przyspieszają. Wyścig jakiś mają? Nonsens. A może dla zdrowia biegną sobie młodzi? Ależ o tej porze to już gwiazdy bledną. Haj! Jesteśmy pierwsi. Ledwieśmy zdążyli. Przecież żeśmy jednak królów wyprzedzili. Żeście tu wygrali, temu zawdzięczacie, że koron tak ciężkich na głowie nie macie. No i to zabrania nam też etykieta, by król mierz z pole, kiedyś jak rakieta. Dlategośmy dla was wygrać tutaj dali. Jakby tam nie gadać, to myśmy wygrali. Byliśmy tu pierwsi. Bośmy was puścili. Szkoda z nimi gadać, zostali stłumili. Ejże no pasterze, z nami się równacie? Jeszcze zobaczycie, czy tutaj wygracie. Jeszcze raz też królu byśmy zwyciężyli. Hej pasterze! Czyście się szaleje po drodze napili? Przecież do Jezusa szliście dary złożyć, więc mi się nie kłócić, zaraz się pogodzić. Jezus się rozpłakał od tych waszych krzyków. Pogódźcie się prędko i bądźcie!
Jezus przez nas płacze. Przebaczcie królowi, od żeśmy wyścigi wymyślili sobie. I wy, pasterze, radźcie nam, bardziej chcieliśmy być lepsi, panie już przez nas płacze. Dobrze, że zgodziliście te głupie zawody. Swarów nam nie trzeba. Patrzcie, oto do was znowu się uśmiecha. Dobrze, że jesteście, on tu na was czeka. Panie nasi królu, przyjmij nasze dary. Razem chcemy złożyć serca swe ofiary. To mirra, kadzidło, złota, panie. A od nas te wełnę przyjmij na ubranie. Bądź ty naszym panem i zawsze i wszędzie. Dwóch zaś nas, o panie, służyć ci tu będzie. Jeden musi wracać, czekają go trzody. Dzięki wam i za to, że chcecie nam służyć. Dzięki wam za wszystko i on wam dziękuję, ale teraz snu już bardzo potrzebuję. Czuję, że ten zaśnie, więc kłęsko już będę. Zaśpiewajcie jeszcze, bo snu mi polega. Przynoszą mi nowiny. Nie ma groźnej tam dzieciny. Przestań ty mnie denerwować! Z kim ja muszę tu pracować? Myśl troszeczkę, myśl o chwili, gdy dzisiaj króle tu przybyli. Czy pamiętasz, co mówili? Czego chcieli? Gdzie dążyli? Owszem, byli, powiedzieli, że jakiegoś króla chcieli uczcić niskim swym pokłonem i za gwiazdy szli ogonem. Nie, nie byli niebezpieczni, to wariaci jacyś śmieszni. Tuż to debil! Durma pało! Trzech ich naraz wariowało?
swoje ziemie, króla znaleźć w Betlejemie i uczcili darem złotym. Nie wiedziałeś, głupcze, o tym? Więc naprawdę jest król nowy? Zamach stanu już gotowy? Nie ma więc co dłużej stekać, brać pieniądze i uciekać, obym zdążył, Boże drogi, szybko złoto, no i w nogi. Siadaj, spokój, po co trwoga, po co zaraz wzywać Boga? Słuchaj dobrze, ten król przecie to dopiero małe dziecię. Niech dorośnie, by ci wadzić, możesz teraz to zgładzić. Więc mam dziecko małe zabić, krwią niewinną ręce skrwawić? Wzdrygam się, gdy on tak gada. O, szatańska jest to rada, lecz gdy władza zagrożona, trudno, rzecz postanowiona. Niechże zginie król ten nowy, już na zbrodnię jam gotowy. Stój, poczekaj, miły draniu, co ty wiesz o zabijaniu? Wszak od tego masz żołnierzy, im się rozkaz ten powierzy. Słusznie mówisz, lecz już nowy pomysł jeden mam gotowy. Gdzie on jest, ten król dziecinny? Jak odróżnić go od innych? Zabić jedno czy tysiące? I tak biegło gorejące. Każe zabić wszystkie dzieci, wszak i jego głowa zleci. Dobrze mówisz, no mój królu, sprawisz ludziom morze bólu. Tak, pomysły was, tyranów, gorsze są niż nas, szatanów. A więc zrób tak, spraw się dzielnie, a zarobisz na patelnię. Do mnie, mój hetmanie! Jaki rozkaz, jaśnie panie? Bierz żołnierzy, niech się stanie, do Betlejem rusz, hetmanie, i tam wszystkie bez różnicy, zabij dzieci w okolicy. Co mam zrobić, jaśnie panie, żart to jakiś ci... Hetmanie! Jasno chyba rozkaz dany, ma być zaraz wykonany. Tak jest, panie. Więc korona ocalona, bądź zbrodniarzem we ramiona. Idźże teraz odpoczywaj, Bartosz się utrudził chyba. I ja także lecę sobie, zrobię kocioł dobry tobie. O mój Boże, co usłyszała, a się jeszcze szyję cała. A ten Herod, czort wcielany, wiemy, że mu nie ma żony. Ale nie ma co się chować, trzeba szybko więc ratować. Oszczędź Marię i Józefa, niech dziecina stąd ucieka. Zakład swoje skrzydła kładę. Damy hetmanowi radę?
20, może dłużej. W iluż bitwach zwyciężyłem. Ile razy ranny byłem. Nigdy ja się nie poddałem. Za Heroda krew przelałem. Zawsze w niego ja wierzyłem. Życie gotów oddać byłem. No a teraz tu zdradziecko jadę zabić małe dziecko. Co ja robię, dobry Boże? Po co takiej chwili dożył? Tysiąc dzielnych mych żołnierzy w tej krainie mordy szczerzy. Lecz rozkazu ja nie dałem, sam im dobył król, widziałem. Nigdy ja się nie odważę spełnić to, co rozkaz kaszę. Lesić muszę, chociaż bój rozsadza duszę. Hej, pasterze, zejść mi z drogi. O, pan hetman, Boże drogi! Czegoś pana tu sprowadza? Rozkaz mi wydała władza, więc zejść z drogi. Nie słyszycie? Jak nie, zapłacicie życie. Zabić nawet ja gotowy. Cóż za rozkaz to szalony, przygnał cię tu w nasze strony. Może Maćku, on zdradziecko, przybył zamordować dziecko! Skąd to wiecie? Zdrada, zdrada, muszę walczyć, trun ma rada. No hetmanku, rączki w górę, chyba że chcesz dostać kulę. Oto czorta, co to znaczy? Nic. My name is Maciek. Gdzie jest Maciek? Oczom własnym ja nie wierzę. I to mają być pasterze, a na co dzień tacy święci. Nie jesteśmy już pastuchy. Już ochrony my agenci. Ja oka, słyszysz mnie? Odbiór. Załatwione, pole czyste. Mamy tego, terrorystę. Świetnie, chłopcy, dawać tego złego sługę diabelskiego. Patrz, ty kogo zabić chciałeś, lecz się nieźle wpakowałeś. Lecz co teraz nie zrobimy? Teraz wolno go puścimy. Że co, że jak? Ja nie wierzę. Hej, nie krzyczcie tak, pasterze. Bo Jezusa obudzicie i go jeszcze przestraszycie. Dobrze, cicho już będziemy, ale puścić go nie chcemy. Dobrze mówią, Mario droga. Wszak on chciał tu zabić Boga. Nie, on nie chciał krzywdy dziecka. Bóg to jest mój zdradziecka. Ja znam lepiej serce jego. Matką Boga jestem przecież. Klamę nie będziemy, panie. Powiedz szczerze na pytanie, zabiłbyś Jezusa samego? Nie wiem, czy mi uwierzycie, lecz przysięgłem na me życie. Obym ja się nie mógł zbawić, jeśli chciałem go tu zabić. Po coś więc ty do nas przyszedł? Ja ratował jego życie, aby inny go nie zabił. Ja się właśnie sam tu zjawił. Miałem taki rozkaz przecie. Przyjść musiałem, ale dziecię. Chciałem porwać gdzieś i schować. Przed Herodem uratować. Ja mam honor, póki żyję. Dziecka nigdy nie zabiję. Jam żołnierzem jest niekatem. A więc jesteś nam tu bratem. Puśćcie go, mili panowie. Też hetmanie, myślę sobie, po co wracać ci do dworu? Tam są ludzie bez honoru. Zacznij Jezusowi służyć. Zostań z nami jak najdłużej. Wierną służbą zbawisz siebie, zmarzysz grzechy, będziesz w niebie. Jestże dla mnie przebaczenie z dawnych grzechów odkupienie? Gdy żałujesz, tak się stanie. To jak idziesz, czy zostaniesz? Wiem, co dziś chcę służyć jemu, w Bogu i dziecku zrodzonemu. A więc witaj, krasie drogi. Wejdźże w nasze niskie progi. Jutro długa droga czeka, więc niech każdy z nas nie zwleka. Bo zmęczony każdy chyba. Więc niech idzie odpoczywać. Ale jeszcze razem na noc zaśpiewajmy na dobranoc.
strony, a nazajutrz w obce strony. Do Egiptu się udali, wszyscy zdrowi, wszyscy cali. Egipt będzie gościć Boga, ale szybko minie trwoga. Przyjdą dni wesela, wróci Pan do Izraela. Bo tu musi ludzi zbawić, zgładzić grzech, swój lud wybawić. I tu umrzeć mu potrzeba, by otworzyć nam kraj nieba. Trzeba jeszcze, moi mili, byśmy teraz zobaczyli, co z Herodem, jak króluje. Mówią, że coś źle czuje. Zanim kocioł zmontowałem, cały się aż zasapałem. Ale by Heroda dręczyć, wartość trochę się pomęczyć. Wziąłem teraz z sobą dzieci, zawsze jakoś czas im leci. Dzieci, dzieci, chodźcie tutaj! Cicho stójcie! Pracę taty obserwujcie! Tato, zimno, ja się studzę. A ja strasznie się tu nudzę. Nie kręć mi się koło nosa! Macie dzieci papierosa! Usiąść, patrzeć, obserwować! Tato będzie tu pracować! No Herodzie, dość już spania! Przyszła pora umierania! Jakie winy? Taka kara! Już się twa przebrała miara! Rety, co ty? Hej, szatanie! Co wyprawiasz? Co się stanie? Cóż, Herodku, jak się rzekło, wina zbrodnia kara piekło. W smole będziesz się szklować, po wiek wieków się gotować. Hej, ja żyję! To za wcześnie! Przykro mi, umarłeś we śnie. Już na ciebie czeka piekło. Oj, przyjmiemy cię tam ciepło. No Heroda, brać ciadeczki i do ognia na czwarteczki. Zaraz będziemy ciąć Herodka na kosteczki i smażyć go na skwareczki. Hi, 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 hi. Płaca. Jaka praca, taka płaca. Człowiek musi popracować, żeby w niebie wylądować. Lecz zostawmy już Heroda, nie jest nam go wcale szkoda. Czas już, lecz na zakończenie, spójrzmy jeszcze na scenę. Stoi święta już rodzina, Maria czule tuli syna. Przy nim inni się zebrali, jedni bliżej, inni dalej. Pastuszkowie, aniołowie, Jagna, hetman, trzej królowie. Oni byli z nim pod siebie, teraz wszyscy są już w niebie. My do nieba też idziemy, kiedy z nimi tam będziemy. Bóg za dobre, święte życie, Bóg nagrodzi nas obficie. Trzeba o tym nam pamiętać, zwłaszcza teraz, kiedy święta są Bożego Narodzenia, no to koniec. Do widzenia!